Me ntxawm, es hnub ib koj tias, koj niam hais tias koj niag qub hluas nraug tseem khuv xim koj no ntag. Hais tsis los mas niam laus, kuv niag qub hluas nraug hais tsis tseem niaj hnub xwb tuaj hais rau kuv niam hais tias nws tseem khuv xim kuv kawg li no tiag. Yog tshav tshav ntuj thiab ces tab tom caij ntuj qhua thiab ces ho mus yos yos laib ib lub niag nplaum thiab ces tag kis kuv mus yaum kuv niag kwv tso, peb mus yos ua si tom kwj ha os. Peb mus yos ua si tom koj. Ua cas hnov zoo nkaus li poj niam sib sib tham ces kuv sawv nkaus no, mloog soj nws tham dab tsi os. Yog li ces ib leeg yeej muaj ib txoj kev nco li. Hais tsis los mas niam laus tias tsis muaj twg khuv xim koj no. Ntuj niam laus, koj niam muaj hluas nraug thiab. Koj niag kwv ntawd na, es muab kuv ntaus ib teg yam li tseem los ntaus koj no. Yog tias ntaus kiag kuv li koj mas ntshe kuv yeej ua kom tau mus cuag kuv tus hluas nraug ib zaug tab sis mas cas koj niag kwv los nim hlub hlub kuv li thiab. Kuv yuav pab koj mob siab ua luaj li lauj. Ua lub neej zoo li cas koj tus hluas nraug? Xyov li niam laus, kuv niam tsuas hais tias khuv xim kuv kawg li hnub no tiag ntshe nws tsis qab siab ua neej li os. Ces nws nco kuv nkaus xwb nws tsis qab siab ua neej li tiag. Cas muaj tej tug hluas nraug zoo mas koj tseem yuav tej niag kwv ntawd ua tsi ne? Ab ntuj, niam laus, txhob tham txog, txhob tham txog mas tseem mob yus lub siab tiag tiag li hos. Nco txog tej niag hluas nraug niam mas ntuj, thaum ub mas tuaj tham yus mas nws tuaj tus me tsw qab ntxiag xwb tiag. Tsw li cas no? Ntuj niam laus, thaum ntawd nej puas tau paub txog cov xab npum lawv tias xab npum ntsuab no na? Cov niag ntawd xab npum pas ntaub kiab. Ab, cov niag xab npum ntsuab es muaj ob tug noog nyob ntawd xwb tiag yog. Es lawv tuaj mas lawv siv cov ntawd mas lawv tsw qab tiag tiag li hos. Es koj puas tau laib siv thiab na, nws puas tau muab ib lub rau koj? Ob yog ntuj, thaum ntawd nws hais tsis haj muab ib lub rau kuv kawg mas koj tsis paub tias muab ib lub rau kuv mas peb cov niag viv ncaus mas muas da dej mas peb nim sib txeeb sib txeeb sib txeeb os, coj los da tiag. Mas tsw qab tiag tiag li hos cov xab npum ntawd. Cas zoo kawg ntawd tim niag kwv tuaj muab koj zij kiag los cas koj yuav tsis laib koj tej hluas nraug ntawd? Ho yog niam laus, thab nim yog nws zij kuv, kuv raws nws los xwb mas. Cas yus muaj tej tug hluas nraug zoo tag npaum es yus ho cia li raws kiag lawv thiab na? Niam laus, hais mas yeej hais li ntawd, kuv yeej xub paub kuv niag hluas nraug ntawd los mas tab sis xyov cas kuv pom kiag koj niag kwv ces yog zoo nkaus li koj niag kwv tseem zoo nraug tshaj nws thiab tiag es kuv thiaj cia li raws kiag nws los thiab na. Yog li ces piav koj li li ko xwb ces kuv ho piav kuv li rau koj mloog thiab. Ua li mas, ib leeg niam muaj ib txoj kev tu siab yom. Yog kawg, koj sim piav seb thaum ub koj tus qub hluas nraug ne ho zoo npaum cas na? Koj puas paub hais tias kuv tus hluas nraug ntawd na, nco kuv tiag tiag li os. Ces hwv tas ces hwv tuaj los xwb, kub kawg li. Yog lam tig tau sij hawm rov qab ces ntshe kuv yuav tig kiag mus yuav kuv tus hluas nraug xwb. Tam tseeb, ntses no tsis noj, tuag twb tuag. Kuv tsis muab kom mas kiag zaum no. Tsis nrov, tsis nrov. Mus xyuas hab yog tsis nrov. Cas mus pob ntseg laj tag li os, tsis hnov lus li os. Tej no zoo cas tej no zoo no tas. Sawv, sawv mus tsev. Pob ntseg laj tag li. Ua cas mob tau tej no li os. Sab tom ces los zaum soj no ntej taw. Cas tsis muab koj ua koj haj muab rau koj txiv zaum mas koj sab koj txiv na. Ib sij vov ib lwm thiab lauj. Mob dhau, tej no doog tag li os. Tej no ces mob cog li lawv npawg tawg kub hnyiab kub, tej no o tas li os. Zaum no ces tsis zoo nraug li lauj. Nws sab ko taw puas nyob, puas nyob txhij nyob txhua. Sab no los tseem nyob thiab. Sab no los tseem nyob thiab. Ub, ntiv tes, cov ntiv tes tseem nyob thiab. Pob ntseg laj tas li.